Bienvenidos a los mundos de Joel y Melinda. Hoy vamos a hacer un unboxing de la revista de Playmobil y de los Super Things. ¿Cuál animó primero? Esta. El Playmobil lo dejamos para el final. Sí. Y primero la revista con las páginas, los cómics. Vamos a cambiar. Que los cómics están muy guays. Aquí está el Playmobil, el cómic, linda. Vamos a pasar el cómic. ¿A que sí, Joel? Sí, el cómic. Ahora mismo en el medio del vídeo nos vamos a ponernos a leer el libro. No, Mirad, amigos, tenemos un póster. Sí, un póster muy guay, que siempre te viene un póster muy guapo. Aquí está el próximo, que es un basurero. Solo tenemos un basurero y también es de la revista, sale el 16 de octubre. Y aquí esto es para poner en las puertas, si pones no molestar, pasa solo tú o un nuevo recluta. Adelante. Ahora vamos a abrir la de Super Things. La de Super Things, solo que también está muy guapa, Melinda. Como siempre, las sorpresas para el final. Como el Playmobil. Vamos a coger a mi primo Prismo. No estoy Voy a seguir. Es uno de tus mejores amigos, ¿no que sí? Ya. Espera. ¡Mira! ¡Oh, vaya póster tan guay! El Super Thing que lo ve todo. Está súper guay este póster. ¿A qué sí, ¡Parece Melinda? un estuche! ¡Ay! Venga. Vale. Ponte aquí. Si te cago con mis facts, me pongo a bailar. Más. Si me toca un Super Thing normal, me pongo a bailar. ¿De acuerdo? Y yo, si me toca cualquiera, me pongo a bailar. Mirad, chicos, aquí tenemos un caminito. Un pasatiempo. Mirad, chicos, aquí están todos los niños que han hecho fotos y los han hecho muy bien porque los han... Melinda, este Super Thing no existe. Sí, mira qué guay. Aquí están Chicos, mirad, cuando saltan los Super Things de las cápsulas, Nosotros ¿no? no nos hemos dado cuenta hace días de estas rayas que son cuando La sombra, ¿no? la sombra, Como la sombra. cuando saltan, la sombra, claro. Y aquí está la parte trasera, que este libro tiene muy buena pinta, ¿que sí, Melinda? Sí, mi hermano dice que si le tocan los cursos o llega a 100.000 likes, se rapa el pelo al cero. Mirad, chicos. Chicos, nos acabamos de dar cuenta de que la página siguiente... De que Sí. las páginas están así, yo no lo Sí. sabía. Yo tampoco, pero yo la acabo de descubrir Esto porque se ve la otra página, mira. Esto me lo voy a llevar yo al cole para anotar ideas para vídeos, ideas que me pueden ir diciendo mis amigos de clase, no sé. ¿Lo leo yo? Sí. Porque tú vas a ver el Super Thing, ¿no? Chicos, mucho cuidado, con esto. Si está caliente no lo podéis tocar. Es Sí, imposible abrir estos muñecos, nunca. Es imposible. Esperad. Y esto está súper flojo, ¿no? ¡Aquí! ¡Ya está! ¡Aleluya! Espera, que me va un poco. No sé ni lo que acaba de pasar. Me ha abierto el plástico y me ha salido volando. ¡Ay! Mira qué guay. Mirad a mi hermano. Allá, para abajo. Me cojo yo ahí, me cojo yo ahí, ya me sube aquí. Me que yo, por favor, no quiero que yo como. 2, 3, ya. No quiero que yo como. ¿Y si Mac? No, pero este lo tenemos, pero en... ¡Oh! Este ¡Es el pastel! ¡Es muy guay! Este lo tenemos, pero espera que saco esto porque quiero saber lo que para que lo entendáis mejor. Este y en azul también. Tenemos este que también es muy guay. Como he dicho, que si me tocaba un niño más me iba a poner a bailar.
me vas a tirar de la silla. Largo de aquí. Largo de aquí. Aquí tenemos a los Super Things. Ahí tenemos a los Super Spice que tenemos. Chicos, ahora vamos a dibujar uña. Yo sabía que soy muy guay y a casa de la medida. Pues yo, ahora yo hice chiquito. Espera, que mi amigo se ha equivocado. Ha dicho que vamos a hacer un house tour y vamos a mirar toda la casa de donde vive el Joel y la Melinda. Así que ahora vamos a la habitación del Joel y la Melinda. ¡Vamos! Una gallilla, a ver quién gana. Ay, yo que un espacio. Aquí es donde estudia mi hermano. Aquí es donde Y estudia. aquí es donde hacemos normalmente todos los vídeos, aquí. Aquí es donde que yo no salía. Ahora vamos. Aquí tengo vuestra caja entera de Super Things. Aquí están todos nuestros Super Things. Entre ellos tenemos a Mr. King, Profesor K, Enigma, etcétera, etcétera. Son un montón de Super Things lo que tenemos. Chicos, lo que pasa es que. Espera, mamá. Mirad cuántos peluches tenemos. Esto Chicos. es la cama de mi hermana. O sea, la Chicos. Melena. Aquí es donde están todos los Super Things. Chicos, aquí guardamos muchos secretos a veces. Está un collar, ahí la furgo, aquí hay esto, entonces aquí abajo están todos los Super Things. Hay una pulsera, hay esto de Fortnite. Y aquí Ahora, están aquí mi está. cama, que está aquí arriba. Aquí están todas las pelis que vemos. Aquí está Conde Drácula, aquí está Spiderman, Mike Wazowski, un montón. Mirad, aquí está el primo de mi hermano. ¡Quinito! ¡Hola! Bueno amigos, hasta aquí el vídeo de hoy. No olvidéis darle a like, ¡Suscribiros! y darle darle a la a compartir. ¡Y dadle a la super campanita! Aquí agradecemos el escuadrón Salchichón del Guísimo. Bueno chicos. Oye chicos, adiós. Adiós. Adiós.